Baldur, velkominn. Takk fyrir það. Herru, þið voru erfið prógrámi fyrir sunnan. Getur svona bara í stuttmáli satt okkur frá, hvernig svona gekk? Já, maður alltaf að vita fyrirfram að það því erfitt, sko. Þetta eru, þessi þrý leikir eru þrjú efstu liðin. Og hérna spilum fyrst í stjörnuna. Sem mér fannst að mörgleit bara ganga mjög vel. Og mjög ánægð með stelpurnar í þeim leik. Voru virkilega berjast og láta þær hafa fyrir hluturum. Það voru að setja þrista svona ákveð sem að fyrirfram við ætluðum að gefa. Aðalatriði ætluðum að loka teiknum og svona, stærsta ruta leiknum gekk ágætlega. Bara mjög sáttu við þann leikilega bara, þó að tapið það að vera stórt, þá vissum við að þetta erfitt. Svo var valsleikurinn daginn eftir, kannski gekk að þessi erfiðar. Hérna, það var að pressa okkur og gekk þátti erfilega, hérna, höndla það. En annars bara þokkalega sáttu með helgina. Og hérna, segi, þetta er erfitt prógrám, við vitum það, við erum ekki komið jafn langt og allan þessi topplið sem við varum að spila við, það alveg ljóst. Mm-hmm. Það lið sem eru að stefna úrvalsdeild og við erum bara ekki alveg þeim klassa ennþá. Mm-hmm. Og það bara fínt að mæla sig gegn og ég held að við séum allan betri núna þegar við vorum í byrjutíðanbils. Mm-hmm. Það sem skallakirnir mér á 15. Hvernig sem var leggst það verkefni í? Það eiginlega bara eins og hindu. Það er líka eitt af þessu liðum sem eru að berjast að fara upp. Mm-hmm. Erum með svakalega góðan kana og hérna, það verður bara erfitt en við bara hugsum að bæta okkur frá síðustu helgi og margt getur bætt. Mm-hmm. Og hérna mæti bara þann leik til þess að hafa gaman að því og gera betur en síðast bara. Mm-hmm. Eru allar tilbúnar fyrir leikinn? Já, og Rakel eitthvað lasin en hérna og nú verður nú klár. Mm-hmm. Það eru að gera fyrir fólk að koma og sjá síðasta leik tímabilsin. Já, þetta er síðasti deildarleikunni vetur og að gera að koma og kíkja og við lofum allan því að við tökum að því. Velkomin. Takk. Eru skallakir mér á 15. Hvernig sem það leggst sá leikur í? Bara nokkuð vel en ég veit ekki alveg hvort að við eigum eftir að vinna hann leik, þær eru mjög sterkar og en við reynum bara okkar besta og bara að spilum alvöru körfbolta. Mm-hmm. Í seinasta heimaleik eða seinasta leik ársins eða tímabilsins. Ég hef náttu tvo erfið leiki fyrir sunnan en það hlýtur að markmiði bara að halda áfram að bæta sig. Já, við erum búin að við ætlum bara að reyna að bæta okkur leik fyrir leik og bara reyna okkar best í þessu leik. Mm-hmm. Og það hlýtur að mikilvægt að fólk komi og horfa á okkur í síðasta leik tímabilsins. Jú, ég vona að það verði bara fullt hús eða við reynum það allavega. Ég hvet bara alla til að koma og horfa á okkur. Takk.